Bap bhei lok, ma bon lok, bekkunore ju ju, aja gorong bekkune gom ago. Jodo obode ekkan sacred, pobitro, punno bhumi deini, ekkan pobitro jaga deini, punno bhumi deini olode mui tomare uggo video baneinei degang olli. Te mui agonge olode ekku Myanmar ba Burmat. Te Myanmar ba Burmar ekkan dangor sohor olode hi Yangon. Te Yangonor moddhe olode uggo bikkato pagoda olode ei pagodabo. Te ek dagiye dogen ole edokkone sinno ei pagodabore. Ei pagodabo nangan olode ba ei jadibo nangan olode, ami jadiyo hoi, chottoyo hoi. Ei jadibo nangan olode Shwedagon pagoda hon ba Shwedagon jadi ba Shwedagon chotto. Te ei Shwedagon chottobo olode hi, ei Buddho Buddhotto lab goranar pore, mane Buddho itihasot, iyadi, Buddho bijogot likki agede hi, Burmattun dijon olode bebsayi, tara olode Buddho Goya sidu sekkene mane purondi amolot olode hi Burma hoite Buddho Goya je Mogot, prachin je Mogot rajyo elo, sidu song olode mane bebsa banijjo gora guri gottak ai. Sittun idu iyadi banijjo gora ettak, ittun olode Burmattun sidu uttor Bharodor Mogodo sidu olode Mogot rajyo idu olode bebsa gora jedak. Te Burmattun Tapassu ar iyadi Bollik nange olode dijon bebsayi olode mane Buddho Goya sidu jade olode Buddhore lab peyon. Ta Buddhottun olode tara hoyekkan olode sul magi anyon Buddhor sriti mane ba Buddhore pujibar di Burmat. Te siyen olode Burmat anyon. Ei se Buddhor sulanore, sul dhatu nineni olode ei Shwedagon pagodabot olode mane ikkunu thuyon bilini mane iyade pujo guribar di bicchej goronde ai idu sedokke guri olode Burma bijogot likki age. Te ei pagodabo, Shwedagon pagodabo olode iyade Buddhor sul dhatu nineni olode ei pagodabore olode baneyon, pagoda ba chotto hi hobong ami. Te ei Shwedagon pagodabot olode aro tor iyadi Konagamon Buddho, tarpor Kokusanda Buddho, tarpore olode tor Kassapa Buddho, ei iyade tarpor olode Gautam Buddho. Ei serbo Buddhor olode mane sriti hobo hi hobo, Buddhor sul dhatu iyot age. Aro olode ei je Kokusanda Buddho, Konagamon Buddho, ar olode Kassapa Buddhor olode ui paribhogik iyadi chotto age bilinei olode idu bicchej goron. Paribhogik bolte ui iyade Konagamon Buddho, Kokusanda Buddho ba Kassapa Buddhor duri lung bele sibor othoba bele sabek, ei se babotte beboharjo samogri loi idu chotto baneyon, sedokke guri olode idu bicchej janai. Te mane belle ole ye hi hoide sot sot manuj ecchon, gom lagibar moto. Mui judi tomare ekka indi judi degange oi, uyo ubot baneyon de olode, sibe olode mane uggo Buddho Goya temple lo, je Mahabodhi temple lo, Buddho Goyar ei sibe adole olode sibe dokke gurinei uggo Buddho Goyar uggo replica, uggo copy baneyon de ai. Te Burmat ene bohut agettun duri ei siyanni Burma loi Buddho Goya song olode jogajog elo, se babotte guri bibhinno bijogo boiyot lega pa jai ai. Te olode iyadi iyot degor ini olode ei je Burmese architectural style-e olode hiyong baneyon, sigon sigon olode stupa ba pagoda baneyon, sagor soi sagor je olode iyadi sot sot olode Buddho murti baneyon. Te Burma idu Buddho murti unor ekkan mane common ekkan boisisto ba characteristic olode prai somoy dega jai de Burma idu Buddho murti un olode ebabotte bhumi sporsho mudra. Mane olode Buddho je muhuttobot olode Bodhi brikkor tole olode enlightenment ba Buddhotto lab gojje, ei se siyanore olode hi hoide mane pudei tulonde olode bhumi sporsho mudra bo loi. Te iyot degore ye sot sot olode punnarthi ecchon, belle ma hiyo jone pujo gotton, hiyo jone bondona gotton, hiyo jone bor magidon, a ek dagi olode ene bera ecchon, mane gom lagibar moto, mon chitto ekkere pobitro oi. Te amare loi berallide olode iye sroddheyo Bibeka Jyoti Bhante, ama dekkulottun, iye de Bangladesh-ottun, ama Hill Sadigangottun hobor po. Te siyot bujinei ekkena rest lor. Se phage olode mui tomare video baneinei degang ole ai. Ei iyot degor olode sot sot punnarthi, mane iye de boini ek dagi bondona gotton, iye de ei pagodabot, iye de oi pujo gotton ai. Te ojo mane mui bojoman bhaggotti bhaggoban, ecche ekkere uyo sanan mane, hi hobo mane san udelle ai. Ebo punong san noi, purnima noi, hoi halik hoyek din pore purnima obo habarang. Sanan mane oddek song iye di boron oye ai, oddek song bojji san udondi. Te san udondi somoyot olode hi hobo mui idu Burmat, Yangon-o idu olode Shwedagon pagodabot berang olli, ei redot olode batti jallei don, sona rongo colour ekke jilik jilik gorer, mane mon chitto ekkere pobitro oye udi, gom lager bojoman. Te Burma anore adi somoy hoite olode hi hodak, Burma anore honde olode land of gold ba golden land hon. Hitte Burmat olode sona rubo olode jodo bode pa jai. Mane sene olode ei Golden Land ba Suborno Bhumi yo olode hodak Burma anore. Obosso iyadi Thailand anore yo hon Suborno Bhumi, abar ek dagiye ei Burma anore yo Suborno Bhumi hon ai. Te mui sombhoboto, judi bhul guri no thang, ei Francis Buchananor je boibo age, ui iyadi Francis Buchanane je South East, iyadi Bangladeshot je iyadi bereyegi, se boibot te ullekh gojje je Burma idu olode Konagomon Buddho, Kokusanda Buddho, Bipassi Buddho, tar pore olode Godama, tara se olode Gotom Buddho pore Gotama uchcharon goron, Godama uchcharon goron ai. Se Godama Buddhore idu pujo guri dak bilinei, te mane Burmat dekkei. Te ojo mane thik same se babotte gurinei olode ui iyadi ikkunu je Bandarban onchol, iyadi Bomang Rajar je iyadi, Bomang Rajar je area-r moddhe Marma uno udu olode te sedokke gurinei olode dekke goi bilinei Francis Buchanane ta boibot ullekh gojje. Jara se boibo pojjo mane siyot iyadi ringi sei pariba. Te jai hok, bojoman gom lager, hoyek din song olode mui Burmat berem, bibinno pegodat, hiyongot. Te tomareo mui ja ja degongor no degongor tomare degebar seretta gurim, bekkunore ju ju, gom peyo.